mixer part 2 nên karon lete khi kan khoi nu nung ber kha nek tu na mi khi kan mu thawanga chuan en lo ari name le vek the to ni mixer ka thil kan lak lu ho hi chu chu ati dang ha kan soilok nga khi insert one te khi i tekhinan insert one a khen ten hemi hi heta tanga control L ne na izuling ka chone ten akala rakhain thlak ve top ma se control eng nilawa hemi tlai ave mo hela ya tanga tekhinan one ate ilowa da khan a number khain thlak ve lo ta a number ka ti mixer kha arong ang khanom ve lo ta khata khan ten insert one te khan F2 ka metanga ni lo pon kan right click anga hai rename change color icon hai shortcut key che F2 ni kha F2 hi rename na shim na eng apo folder apo eng computer shim a hian Microsoft a hian rename na shim shortcut che F2 ti ga she to ro thil dang shim apo chem ki insert one ki ka click a F2 ka meta ki ti khian te khian insert one ki kan vocals te khalon theya ni lo pon lo ta kha chen hai heta hian vela pang fein munga tian ama instrument ho kan ti tong kan tian kan pe vele vek theita join hen arong ta kha thlak theita ki tikhian plastic ka met lenga ta hian i du ber rong kai matlanga join enter colorful do hian kan tiang join in khimi khi te hinan heta te ni da du ta hetlai vela ten chen ka da son dan chu khi insert one khi katlika chain lt ka metanga chain kan keyboard a phei na kha tian games kan kala phei na ho kamo ka tian ka dinglam pangzong amo velam pangzong ka me chong khi tikhian akal ko langa chain ki vocals ka 5 pa ka da 6 a tian 7 a chain a rualin pakhat ai tampoi ti the chu hei khik khau hi khik ka ma instrument au khi 1 to 7 a hang ka da kan da ngo te mi hei khat ni thumli nga o pasarin ta chen control ka metanga ka click ang ka thla lowanga ka hnuk phei lenga khi mi zong he ka select nga lt le velam pang phei na ka metang chuan ara dikla dikhena dikche hey kick khawan am to 1 2 3 4 5 6 7 thleng kan instrument ka ta khi khian tips toite kan soilea tikhan thil chat call te dan rename dan te chon video ni nung parang ka soi chutla hin ta slot thi join tuna hian I chain playlist lok sino a loop dan kha ki kan scroll thin na number ki 1 2 3 4 5 in jana ki ka double click ka thla lowanga chain thla lo vi ka voi kan ki kimi chau ki kan loop ti hian ka ti chuan khi tikhian loop ta ni chain mixing kan khoi chon tikhian ka ti thina bidang pon an ti thin tho ka ringa chain a chan chu tu na khian tekhian a khik chabe kan khoi teng kan ti te kha tikhian hai khik khi teng ka select anga chain control nen khik khi ka solo nga tikhian tlang hi kan double click chon na liani na te theya if nai khi ka select ta control nen ka click khan lo ta chain ka pass lock ka like ka right click chin mang slot 1 ama slot 2 ka right click chang khi ron lang ta kan effect tu ho kha ani lo pon escape pan met to pangang ma kan lang tu lo chan chain hai atlang hi hai in bonga fe hi tia ka left click fe thung chong khi a ming to pinom ta ma se escape ka met lenga alem nena ba mu khan all some ve ta ni chain tekhinan slot 1 ama join I du na bera kan effect khala lu te ta kick big a khian enge kan pek chinango helai eq hi pechinango parameter hei zo ki pechinang all some da chain eq chu in lo shed ve to thin tho ka ringa kick cho hi kan solo lo kan control le left click chain ki tikhian kan ti thin ta ni mixing kan koi hian chain khetia kan song to na mi ang khan ari kha siam kan tuma chuan chimi zo control ne kan left click la vai chain kan check siam nang khan kan rekhoi dang lam kha ai milem kan siam du dan le kan check nang khan a khik ri te mo kan thil va khoi dang lam kha iq kan khoi dang lam mo effect kan pe kha ai milem ti te kha kan ngai ya kan ngai thle nga ti kham
den a bass te kan boost deuh thei a du chuan tun a rina lam te ma tun chu effect ho hriat nan o chuan tikhinan effect te lo hian ka lo ngai thadu ta ni chuan chu i hemi parametric EQ lo hi ten effect kan lo pe teuh thei to ta chuan effect zong kha i tel lo khan kan nga thasin du thei ta chu effect kam pek to na re chu kan insert ho hai lan hai 1 2 3 4 en la kick chu effect ka pek to wangin hai ta hi a eng hetla hi eng chon effect a in pe tin an mai best boy khi a mai o EQ thau kha galo pe to ni ki best boy a eng ta chen hemi effect how week ta hen panga mo hai som thleka pek te lo pe ta chen khami te lo kha ni compare do ta ki ko fanga chen ko na ha di khan kick kha aron na sot ni ko fa kon ki na am zo kon ha di khan ani lo pon kan effect du te khan ten effect parok vel tele pete ta khan hemi EQ khan enge na tho enge danam na keri she du khan ai ashing hin bonga ashing au zali ashing he EQ zone ka left click anga tikhen ka off check on ya ha ka ting zel khan tiawi tikhan chi sang in pethei ta snare ta ki ka tlai ka right click anga reverb he futi reverb tu te ka pechina nga te ten ka left click ka thla lo nga ten anem len thei ta i reverb i ari ke zaw zong chen hei wet chu kan sianga hu i reverb nat zong sei na o snare kan solo china control left click ka dikhan ki chen reverb pick off chinang chen kon le chinang ka cutting le khan du tu ka khoi kwal china dikhan heta live drum so bi o hemi drums big te ka kan tlang hi 13 ka double ka thla lawanga tlai chin ni kan lu chain F9 heta live drum control left click chain ta kan ka right click anga hey sound good ai jari kan pechina hi automatic compressor hi ni ve o ari hi a compress me pa na tinau de chak thia ma se tiang drum hlom to pain mang lo to na mo kin te mai tu na chong ka ti chin me ni hi vocal sa te kamang thena kai jon kamang tam over chong lo cheki nela hi effect sik off sinang ka onang ani lo pon sang gu dai za hi enge na tho kan she sang gu dai za hi enge na tho kan she du ta ka off ka on na o chu tikhan sang ka lo khoi ve chin la tikhan khal kwal la ari tikhan chei ve la effect te ka pe kwal la du kha pe la tikhan lo khal ve bor la cheng iman chau zel ka ringa tikhan om zia chu hei hi tuna kan zir hi om zia chu ten kan zir chho pek ka soundtrack siam da kan zir hei soundtrack kan siam zo to ang khani ta se I kan zir tuna khan mixing ti dan tur kan thiam ta ni tikhan mixer a hian kan instrument ho zong kha kan instrument ho zong kha assign china tha chain ta track ten hei hi a ring fala ni hi kan ti te kan pot thlang kan du dan to khan kan ti ringing kan ti zoyanga chain dole ten het hai ti chu veilam thata lo ti khan kan ti thei ta ti khan chain ti khan video le kan bulenga ti khan ka video te lom vai lom to ka shil le mul bok che chain lo like and subscribe sakpukla chain share the page on lo am bia wa chain video kan bule do ne chain tun video ta cha ti khan ne phot do se in the far chunga siling om